Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡарақәа занашьоу Урыстәылатәи аполитик, апрофессор Сергеи Бабурин дидикылеит. Ақыҭанхамҩаҿы иаразы атендерқәа рҿы аиааира згаз анхацәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара рзыҟаҵан. Анаплакқәа русура шеиҿкаауа гәеиҭон аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит алингвистика, аинформациатә технологиақәеи рцентр инеиҵыху аилатәара. Уаҟа ҩышықәсатәи русура аихшьаала ҟаҵан. Ҳтәылаҿы аекскурсиа амҩаԥгара азин змам ралкааразы Аԥсны атуризми аҩныҵҟатәи аусқәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа реиҵагәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи ахԥатәи аҩаӡарақәа занашьоу Урыстәылатәи аполитик, апрофессор Сергеи Бабурин дидикылеит. Аслан Бжьаниа Сергеи Бабурин Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәылас дахьалырхыз идиныҳәалеит. Иара иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы ишыргәалашәо аполитик иаҳасабала илшамҭақәа. Сергеи Бабурин Аслан Бжьаниа аиԥыларазы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Урыстәылатәи аполитик 2011 шықәса раахыс Аԥсныҟа дмаацызт. Иубоит иҟоу аиҭакрақәа, уи гәахәара снаҭеит, иҳәеит иара. Аслан Бжьаниеи Сергеи Бабурини жәларбжьаратәи аполитиказы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Анаҩс Сергеи Бабурин атәыла ахада аҳамҭақәа ииҭеит. Наконец, я имею возможность поздравить вас ещё с избранием. Мы не виделись с тех самых пор. Рад вас видеть. Добро пожаловать. Спасибо, спасибо. Моя супруга Татьяна. Прошу вас. Ещё раз добро пожаловать в Абхазию. Вас в Абхазии очень хорошо знают, помнят те времена, когда голос Абхазии отождествлялся с вашим именем. Вы были одним из тех, которые на всех площадках Российской Федерации, тогда, когда не было принято говорить о проблемах Абхазии громко, вы об этом говорили, мы это помним и благодарим вас за ту поддержку неизменную, которую вы нам оказывали на протяжении длительного времени. Поэтому вы для нас желанный гость, мы вам за это благодарны. И вы всегда можете рассчитывать на то, что в Абхазии вам всегда будут рады. Через каких-то полтора месяца будет 30 лет, как я впервые вступил на абхазскую землю. Это был август 92-го года. И действительно, имя Абхазии впервые с трибуны Совета Европы мне довелось произнести вот в конце 92-го года на первой же сессии, когда я показал вот эти игольчатые иглы, сказал об агрессии Грузии. И это для многих европейских депутатов это всё было впервые, потому что ведь они очень предвзято всегда смотрели на всё, что происходило на послесоветском пространстве. И то, что они применяют это против абхазов, против народа, это не очень было для них комфортно. И сейчас, конечно, вот я могу выразить своё чувство радости. Вот мы ехали когда из аэропорта, приятно было видеть много новых объектов. Иара убас еицырдыруа аполитик, ауаажәларратә усзуҩ, Аҳәынҭқарратә Дума актәи аҩбатәи аԥшьбатәи ааԥхьарақәа рдепутат Сергеи Бабурин Аԥсны Жәлар Реизара ахада Лаша Ашәба дидикылеит. Иара Сергеи Бабурин Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла ҳәа иалхра идиныҳәалеит. Лаша Ашәба иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәеи рпарламентбжьаратә усеицуреи рҟны Сергеи Бабурин илагала шырацәоу. Рашәарамза 23 рзы Аиааира ашҭаҿы амлашьра итәоу Џьансыхә Адлеиба идгылаҩцәа еизеит. Иара рашәарамза 13 рзы ҳтәылаҿы абылтәы ахәԥса агырхаразы атәыла аиҳабыра рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Ахақәиҭра ашҭахь инеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынбеи, аԥыза-министр Александр Анқәаби. Аԥыза-министр даҽазныкгьы абылтәы ахә ашьҭыҵра зыхҟьаз дазааҭгылеит. Пришёл сюда, значит, за понижением цен на топливо на показатели годичной давности. Вы же помните об этом, о чём я говорил? Да, конечно, помню. На бензин, на дизель, на газ. Да. Данная акция продолжается. результатом, значит, пока не будет результата, буду оставаться здесь. Я рекомендую это не делать. А какой выход? Потому что, нет, вы навстречу не идёте? Потому что мы этим занимаемся, этим вопросом. В какой пятилетке вы хотите это делать? Нет, я сейчас, речь не о пятилетках идёт, речь идёт о ближайших днях, неделях. Если бы мы не занимались бы, мы же публиковали письмо Бжания, письмо Анкваба, ещё несколько писем руководства России. Конкретные сроки. Я не могу сказать, что это будет завтра, Джансух. Нет, в течение месяца, допустим, я не могу это, мы во всяком случае дадим тебе информацию, но не здесь. Можем приехать к тебе домой, ты можешь приехать к нам на работу. Мы дадим информацию через тебя, через твоих представителей, какая проблема. Мы покажем все документы. Мы же не сидим сложа руки, а нам не нравится всё, что происходит здесь. Давайте мы сделаем так. Может, мы позовём президента? Может, с ним будем решать дела, если с вами не получается? Послушайте, да проще сформировать группу, да, группу и пойти к президенту в гости. Как мы предлагали прийти ко мне, как мы предлагали посмотреть документы в этих фирмах. Мы же не отказываемся от этого. Абри уара угәы ҭыӷьа иуҳәо, даҽа џьоукы ирзеилымкаар ҟалоит, даҽа ӡӷәык аӡырҵыр ҟалошәа убас ҟаҳҵап. Абра иахьатәи аицәажәара инамаданы ҳара имҩаԥаҳго аусқәа рҳәеит, ашәҟәқәа иаҳашьҭқәа рҳәеит, аус аимадара иҟоу ҳәеит. Убас ҟаҳҵап. Ара утәаны, ари алҵшәа иҵегь абензин иақәхәатәу ҳәа уаҳжьеит, уаргьы уаҳжьеит, ҳазегь ҳаибажьоит. Шәа убас ҟаҳҵап, абарҭ амшқәа ирҭагӡаны, иаҳа инарҵауланы, инарҭбааны уҭахызар, шәихышәҭаху ҳнеиуеит, ҳаидтәалоит, аус ҳалацәажәоит. Абри ауаагьы инаԥшуа, иаҳџьырымшьо ҳхы мҩаԥаҳамгап, убри ауп иаҳҳәо. Абри акәымкәа, абра ҳаибарҳәҳәо, аиакәым еибаҳҳәо, ари, уи егьыԥшӡам. Ари ҭоурыхуп, уи ҳахысхьеит. Аҭоурых ҳанахәаԥшуа, авидеокадрқәа иԥхаҳамшьои? Ҳхымҩаԥгашьа ҳазегьы знык-знык џьак ҳақәшәахьеит. Убри ҟамларазы иахьатәи ҳаицәажәара алҵшәа иуразы, алҵшәа иура ҳҭахызар, имҩаԥаҳго рҳәеит, НДС рҳәеит, даҽакы ашәҟәқәа рҳәеит. Иахьатәи ҳаицәажәарагьы алҵшәа бзиа иуратә убас аизыҟазаашьа анҳажьп. Шәа иахьатәила убас ҳалгап, уаргьы абри, абра аџьабаа иубаз иаҳбеит, иҳаҳаит. Иаха иҟаз амш цәгьа иахҟьаны Очамчыра ақалақь аҩнқәа аӡы рыҵалеит. Ҭыԥқәак рҿы аӡы метрабжак иахалеит. Уи иахҟьаны аӡыршьҭрақәа рҿы аӡы ацара уадаҩхеит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аиқәырхаҩцәа ргәыԥ ацхырааразы идәықәҵан. Иаха аҵх агәаны инаркны иахьагьы аусурақәа ирыцҵоуп. Аӡы зҵалаз 20 ҭаацәара ирласны ацхыраара рыҭан. По копейке что собрала, мои холодильник нету, телевизор нету, стиральная машина нету. Что мы будем делать? Ҳгәы ԥҵәеит, уаҳа ҳалама? Ақыҭанхамҩаҿы иаразы аҳәынҭқарратә программа ҳәа ақәырҭагӡаны атендерқәа рҿы аиааира згаз ауааԥсыра ирзыҟаҵаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара. Иахьазы урҭ рнаплакқәа русура шеиҿкаауа, ирымоу аихьӡарақәа ртәы ибарц азы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуи, аминистрра ахаҭарнакцәеи аҭааит Гәылрыԥшьи Очамчыреи Тҟәарчали араионқәа. Шәахәаԥш Зина Ҳанагәыԥҳа ланҵамҭа. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа иусура хацыркын Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭала. Ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәынҭқарратә проект аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭемыр Чкадуа ҳтәыла анҭыҵ аҟынтәи иаагаз аахык ашьамаҟа иҭан. Аԥшәма акыр шықәсқәа арахә ааӡара инапы алакуп, иара иажәақәа рыла, ашьамаҟа рааӡара маншәалоуп, уи инаҷыдангьы ахш бзианы ирымҵуеит. Зегь ара ижәбоит, ани ацәгьа уахьынтәи иҟоуп, дара ижәбоит, ирылукаауеит дара. Иубароуп, рбара цәгьоуп. Сара, например, голландкақәа роуп изгаз, голландка ара Аԥсынра атәы ззымдыруа рбара цәгьоуп. Абарҭ аешьыркақәа ҳа аклимат ианаало, голландкақәа убарҭ бзиа зызбо убри азыҳәаноуп, арҭ урысшәала уҳәозар, молоковозқәа. Вот абри ажә игылоу до 30 литров ҳанаҭоит. Иацынгьы аныҟоу, ну, абри ашоура аныҟоу изыҳәаӡом, абас хьшәашәараны аныҟоу ишаҳәыз еиԥш. Ахаангьы, короче, саб иныҟәигон саргьы, ари ибзиа убароуп, бзиа мбакәан ныҟәгашьа амаӡам. Са бзиа ибаноуп абри сзаҿу, рыда ԥсыхәа сымам ҳәа акәӡам, короче, бзиа ибаноуп абри сзаҿу. Анаҩс ақыҭанхамҩа аминистр Бабышьра аҳабла даҭааит. Арҭ ижәбо аргыларақәа ҳаԥхьаҟа аԥсаатә ааӡа арҭахоит. Анаплакы аргыларазы ақыҭанхамҩа аминистрра апрограмма инақәыршәаны ирзоужьын 3 миллионк аԥара. Уажәы 20 азы араҟа аусурақәа цоит. Аԥсаатә ааӡарҭа аҵакыра дгьыл 10 гектарк ыҟоуп. Аԥшәмацәа гәҭакыс ирымоуп иара убас араҟа ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара. Абыржәы ашьҭахь иаҳҩыжәбо абри алтара игылоу еиԥш, абас алтара ыҟан абра зехьынџьара, абри зегь рыцқьаны иҟаҵаны, абра 5 гектарк ҳрыцқьахеит, даҽа 5 гектарк ҳрыцқьоуп. Амышьҭахь, значит, ара Минсельхоз анааи ангәарҭа, ацхыраара ҳарҭеит, нас абра ашәишәи ааӡарҭа ҳаргылара ҳаҿуп егьиуп. Абри аԥхьатәи аказарма усҟан игылаӡамызт, уигьы ҳаргылеит, ианааз аԥхьаӡа иангәарҭоз, нас иара ахыбгьы амаӡамызт, ари ҳаргылт, аҩбатәи ҳаргылт, ахԥатәи уи макьана хәыҷык ҳазыццакӡом, избанзар иара ақәҿиара ааганы ианҭаҳартәалак, нас ианырзҳалак, иахьеиҿухуа, иахьушьуа, ишахәҭоу, нас абри азхә иҟынӡа инаугартә еиԥш, убри ахьыҟарҵо зегьы уи хазы иҳаргылоит. Алашара ҟаҳҵеит, аӡы ҟаҳҵеит. Уажәы абри ижәбо аказарма ара иҭарҭәоуп, иҟаҵоуп уажәы. Алашара аагара ҳаҿуп, аӡы аагара ҳаҿуп ара. Уа, нас, абри асаркьақәа ҭасаны, обшить, урыс бызшәала уҳәозар, абри зегь обшить ааҟаҵаны, абыржәы амза, иааиуа амза 23 рзыҳәан, убыс ҳгәы иҭоуп, иааганы абра ақәҿиара ҭаҳартәоуп. Иара убас Беслан Џьапуа аминистрра ахаҭарнакцәа Иуарча ақыҭан акарпыжә ааӡарҭаҿы иҟан. Анхаҩы Емзар Ахсалба иажәақәа рыла, уаанӡагьы акарпыжә ааӡара инапы алакын, аха ас мҽхакы ҭбаала иҟаимҵацызт. Иоуз адгылара иабзоураны сынтәа 60-80 тонна рҟынӡа дақәгәыӷуеит. Еиҭаҳау акарпыжә ахкы ахаҭабзиара даара ибзиоуп, иҳәеит аԥшәма. Абра, нас, иахьа ацхыраара аиҳабыра абзиара азыҟалааит, иҳацхрааит. Ажәлоума, егьиоума, ацәаӷәароума, зегьы иаҳзыҟарҵеит. Ҳаҿуп седро, иахьынӡаҳалшо ала, амш ишҳанаҭо ала абыржәы ақәа ҟалеит, хар ҳамамкәа ҳауп. Ишыжәбо еиԥш, ацхыраара ҳәа нас, иҵегь анапы аҭахуп, ушьҭа ҳара напы ҳҭароуп, зегь ҳзыҟарҵеит, иҳацхрааит, иҳавагылеит. Ара иҟоуп гектарки 600, 600 метроуп. Зегь ҟаҵоуп, ишыжәбо еиԥш, седро ҳаихоит. Ара сорт бзиа нас, Каристан F1 ҳәа иоуп, ҳарбазагьы иҟәазхоит, иҟаԥшьуп, акачество бзиоуп, абриоуп илаҵаны иҟоу, полностью абри иажәбо. Ҳтәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма инақәыршәаны хәҭа-хәҭала ацхыраара зырҭахьоу анхаҩцәа маҷым, рнапы злаку аус хкқәагьы еиуеиԥшым. Аӡәы ашәыр иааӡоит, даҽаӡәы ашьамаҟа, егьи ауҭраҭых уҳәа ақыҭанхамҩа аҿиараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам ахырхарҭақәа зегьы рнапы рылакуп. Убас ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 2022 шықәсазы Гәылрыԥшь араион аҟны адгылара рыҭан 15-ҩык инареиҳаны анхацәа. Дара зегьы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Анаҩс Беслан Џьапуа даҭааны ибеит Тҟәарчал араион Оқәым ақыҭан араса ааӡарҭа. 89 гектар аҟны еиҭаҳауп 35 000 араса. Есышықәса аминистрра ахәшәқәа рыла еиқәнаршәоит еиуеиԥшым аԥырхага ҟазҵо ахәаҷақәа рнырҵәаразы. Араса ааӡарҭа аԥшәмацәа ақыҭанхамҩа иатәу апрограмма инақәыршәаны агрант иаиааит араса еилызхуа ацех аргыларазы. Беслан Џьапуа ацех даҭааны игәеиҭеит, иҟаҵаз ацхыраара иабзоураны ацех азы иаахәан афотосепаратор. Сааҭк иалагӡаны иара тоннак аҟынӡа араса еилнахуеит. Араса ааӡара иаҿу ирымоуп алшара раалыҵ уахь инаганы аилыхра. Агәаҭарақәа ирыцҵо ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Тҟәарчал араион Кәахәара ақыҭан иҟоу ашьхаражь аплантациа гәеиҭеит. Араҟа уи ааӡара лнапы алакуп Елана Џьапуаԥҳа. Арҭ аплантациақәа хышықәса рхыҵуеит. Адгьыл ҵакыра 8 гектарк ыҟоуп. Сынтәа араҟа 6 тоннак рҟынӡа аҽаҩра иазыԥшуп. Ари ижәбо аплантациа хышықәса ахыҵуеит, 2019 шықәсазы аԥхьа иалаҳҵеит 26 600 цыра, ҵыԥх актәи аҽаҩра ҭаҳгалеит. Сынтәа аҩбатәиоуп, ҵыԥх 3 тонна акәхап, маҷкгьы амшқәа ҳԥырхагоуп, иара акультура ҿыцуп, Аԥсны макьана цқьа ирыздырӡом. Убри азыҳәан даара маҷк ицәгьоуп ахылаԥшра, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара даара иҳарҭоит, избан акәзар, ари иахәҭоу ахәшәқәа иаҭаху аԥшаара Урыстәыла даара ицәгьоуп, Ҭырқәтәылантәи, ну, ишабалак цәгьала абрахь иҭаҳгалоит. Ашьхаражь акультура ааӡара акыр имариам, уи иацуп имаҷымкәа акәамаҵамарақәа. Елана лажәақәа рыла, уи иадҵаало ауааԥсыра даара ирацәаҩуп. Имаҷӡам, ҳара ҳхала аџьармыкьахь ацәыргара аамҭа ҳамаӡам, ашьыжь ҳалагоит, ахәылбыҽха ҳалагоит аизгара, ианеизугогьы. Атемпература 30 градус ианхалалак аизгара ауӡом, избан акәзар иара ахаҭа ишуеит, ишу уалакьысыр ибжьысуеит. Ну, убри аҩыза акәамаҵамақәа амоуп. Изҭаху аџьармыкьа аҟынтәиоу, амана Урыстәыла идәылызго иаауеит, рхала иргоит. Абас аус аҳуеит, холодильникқәа аҭахуп, +2, +6, абас. Сынтәа Елана ақыҭанхамҩа аминистрраҿы агрант даиааит, уи иабзоураны миллионк аԥара лзоурыжьит. Лара агәҭакыс илымоуп даҽа гектарк аҟны ашьхаражь алаҵара. Иахьазы адгьыл хиоуп, аиҭаҳатә Польшантәи иаагоуп. Ара ижәбо зегьы ҳара ҳхарџьала ахолодильник инаркны абра иааиҭаҳау зегьы-зегьы ҳара ҳхарџьала иҟаҳҵазоуп. Уажәы аҳәынҭқарра сынтәа ацхыраара ҳанаҭеит миллионк. Иаҳҭахуп абарҭ агоршокқәа, ишыжәбо ала, експеримент ҳасабла 1000 цыра саженцы еиҭаҳҳар ҳҭахуп, иҟанаҵо ҳбап. Ҳа ҳхатә џьабаала 2000 цыра абас еиҭаҳан иҳамоуп. Гектарк аҟны уаанӡа абас ишыжәбо 3000 цыра, 3300 цыра куеит. Абри агоршокқәа ирҭаургылар, ҳгәы иаанагоит, излаҳаԥхьаӡаз ала, фбаҟа, хәба-фба нызқь акуеит. Нас ҳгәы иҭоуп атеплица аҟаҵара. Аҳәынҭқарра иаҳзылнахыз аԥара иала иааҳхәоит, абри специально агоршокқәоуп, Ҭырқәтәылантәи иааҳгоит. Нас атаможниа ахарџь, аагара амҩагьы уигьы хәыда-ԥсада иузаагаӡом, аӷба ақәҵара, транспортировка ҳәа абас. Даҽа гектарк ара иазҳархиаз 6000 цыра, сынтәа сгәы иаанагоит 6000 цыра абра иқәҳаргылап ҳәа. Ақыҭанхамҩа аминистр имҩаԥигаз аинспекциа аихшьаала ҟаҵо иҳәеит иибаз гәахәарыла ишидикылаз, анхацәа гәык-ԥсыкала рус ишаҿу. Ҩышықәсоуп иахьа абри ақыҭанхамҩа апроект ҳбиуџьет, Аԥсны абиуџьет аҟынтә иазоурышьҭуа аԥарала апрограмма имҩаԥысуа, сынтәа нас аҩбатәи ашықәсоуп. Ҵыԥхтәи ҳазҿызи сынтәа ҳазҿуи абарҭ аихшьаала аҟаҵара азыҳәан, нас иаамҭанутәи акомиссиа иахьа аус ауеит. Нас Гәылрыԥшь араион ижәбон акәытқәа рааӡарҭа, ашәишәиқәа рааӡарҭа аҟаҵара иахьаҿу анаҩсан, нас арахә ааӡара, уигьы ацәаҩарақәа рацәаны ихылҵ, аха зегь дароуп, арахә иаҟаҳҵаз уи ибзианы иоуеит, нас ахәшьара ауаа иргаз, нас иҽеимхаз, ианааргоз, нас абрак иаҟаз уи ишьақәдыргылоит дара иахьынтә иааргаз. Егьырҭ арахә ауаа иргаз, нас иахьа ҳазхәаԥшыз еиԥш иҟоу еиԥш, абас нас иманшәалахеит, ибзиоуп. Уи зызку ҳара арахә ааӡара аганахьала иуҳәозар, нас ауаа еиӷьхартә еиԥш ирымоу арахә апорода еиӷьхартә еиԥш, ахаҭабзиара еиӷьхартә еиԥш, убри азоуп иааганы арахә Урыстәылантәи арахә бзиа зрылаҳҵо. Уи нас иоуеит, нас ихәҭоу. Егьирахь иахьа ҳазлагылоу жәбоит, абригьы дара рхала иалагаз проектуп. Ҳара аҳәынҭқарра ацхыраарада иалагеит, иҵыԥхгьы сынтәагьы нас ацхыраара ҳҭоит, аиҭаҳатә ахьаарго, иара афатә иарҭо ахьаарго, ацхыраара ахьаҭаху, сынтәагьы миллионк аҟынӡа ацхыраара абарҭ роуеит, нас ишыманшәалахаз жәбоит, уажәны уи роухьа иалагахьеит, нас аҽаҩра ирҭиуа рхы иахәо иоуп. Нас убас иҟоу апроектқәа роуп ҳазҿу, абри хылаԥшра ҳамҭар, ҳара иазоуҳажьыз аԥара аӡәгьы имоуӡеит, зегьы маҭәахәыла, еиҭаҳатәыла, аргылара ахьаҿу абарҭ аҩызцәа апроектқәа роуп аҳәынҭқарра иҟанаҵоит зегьы. Ажәакала, ацхыраарақәа ахьраҳҭаз иманшәаланы иаҿуп, апроектқәа бзиоуп ҳәа иазуԥхьаӡартә иоуп, нас иахәҭоуп иҵегьы еиҳаны аԥара азоужьызар, иҵегьы еиӷьу проектқәа ҟалоит. Аԥхьаҟагьы ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа ргәы иҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿы ацхыраара зырҭаз анхаҩцәа рнаплакқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ргәаҭара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аминистрра аԥҟарақәа инарықәыршәаны аршаҳаҭга змам ареспублика аҩныҵҟа аекскурсиақәа рымҩаԥгара азин рымаӡам. Убас шакәугьы, ари аԥҟара еилазго рхыԥхьаӡара маҷӡам. Уи дырҵабыргит ахашаҽны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи атуризм ахаҭарнакцәеи еицымҩаԥыргаз агәаҭарақәа. Урҭ ирыцын ҳкорреспондентцәа. Дара убасгьы иаҭааит Ӡиа Риҵа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Дарбанызаалак аекскурсиа мҩаԥгаҩдҵас имоуп атәыла иаҭаауа аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи аҳәынҭқарра аҭоурых иашан рзеиҭаҳәара. Убри азы дара аҵара рҵоит акурсқәа рҿы, анаҩс ауп аршаҳаҭгақәа анрырҭо. Атуризм аминистрраҿы изларҳәаз ала, аекскурсиа мҩаԥызго зегьыҵәҟьа аршаҳаҭгақәа рымаӡам. Ус зхы мҩаԥызго ахараԥса дыршәара азин ҟанаҵоит азакәан. Азин имаӡамкәа екскурсиа мҩаԥигозар, 12 нызқь аҟынтәи аштраф ишәароуп. Уи адагьы даҽазны дыркыр, 50 нызқь аштраф ишәароуп. Ахашаҽны аршаҳаҭга рымаӡамкәа аекскурсиа мҩаԥызго раанкыларазы ареид мҩаԥган Гагра араион Бзыԥҭатәи агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы. Уи аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа реиԥш иалахәын аминистрра ахаҭарнакцәагьы. Иҳәатәуп, ламыс цқьала змаҵзуратә уалԥшьа назыгӡо аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа шмаҷым, дара рхымҩаԥгашьа бзиоуп, ирдыруеит излацәажәо атема аҭоурых. Всё, всё. Даараӡа аманшәалара. Передать привет можно? Можно. Аха иҟоуп Аԥсны аҭоурых ззымдыруа, мамзаргьы еицазкуа. Ус еиԥш зхы мҩаԥызгоз ргәы рҽанырҵеит ареид амҩаԥгараан. Ҳәаа хыҵны иааны, амашьынақәа, аминивенқәа рыла, аспринтерқәа рыла иааны, рхала имҩаԥыргоит аекскурсиа, Аԥсны аҭоурых рыздырӡом. Аԥсшьаҩцәа зынӡа ииашам аинформациа рыдыркылоит, ари изныкымкәан, иҩынтәымкәан анҵамҭақәа рацәаны иҳамоуп. Абри аганахьала азакәан ҿыцқәа аԥҵатәын, абри азакәан ҿыцқәа рҟынтә ианҭыҵ аамышьҭахь, апротокол ҿыцқәа аԥҵан, акт ҿыцқәа аԥҵан, абыржәы убри аамышьҭахь абри раԥхьаӡатәи агәаҭарақәа мҩаԥгоуп, даараӡа иҭабуп, ҳара ҳҳәар ҳҭахуп иҳадгылаз. Ари апроблема цәырызгараз Аԥсны аекскурсоводцәа рхеилакоуп. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа аныҟоу аамышьҭахь зынӡа рхыԥхьаӡара маҷхоит, азакәан ашҟа дара иаҳа рхы дырхо иалагоит. Ари ҳа ҳзын иахьатәи амш аекскурсоводцәа рхеилак азы ари ҳа ҳзы иныҳәа дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри азин рымаӡамкәа аекскурсиа мҩаԥызго Аԥснатәылауаа ракәу, Урыстәылатәылауаа ракәу? Урыстәылантәи, Иакутиантәи, абыржәы ашәахьы игәасҭеит хә-машьынак, аспринтерқәа рыла абас иҟоу аиԥш амашьынақәа, хәҩык ауааԥсыра Иакутиантәи иаақәаз. Иахьа ус иҟаз азин змамыз ӡәыр даанышәкылама? Иахьа маҷымкәа инаҳкылеит, 10 инреиҳаны, асааҭ иҟоу жәбоит, 10 инреиҳаны амашьына дуқәа наҳкылахьеит. Уажәтәи аамҭазы Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк иаҭаауа маҷыҩӡам. Аиҳабыра рықәҵара инақәыршәаны, сынтәа аӡиа Риҵа ашҟа ихало атәым ҳәынҭқаррақәа руааԥсыра аӡәы ишәароуп 700 мааҭ, ахәыҷқәа рзы 200. Аԥснатәылауаа хәыда-ԥсада апарк аҭалара азин рымоуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа аԥсшьареи аныҟәареи Бзыԥҭатәи аиҩхаа иаҭаауа аҭагылазаашьа бзиақәа шырзаԥҵоу ршәарҭадареи рыхьчареи рганахьала. Абри аӡын зыҟаз жәбеит сынтәа, имаҷымкәан асы ҳазлеины иаан. Мызкы аԥхьанатә аусура хәыҷык ҳаанкыланы ҳаан. Аамышьҭахь аусура ҳҩалаган, иааҳамаз зегьы еиқәыршәаны, атурист дааиратәы ҳҽазыҟаҵаны ҳауп. Ҳамҩақәа ҟаҵоуп, ибзиаҵәҟьаны, аԥсҟы зку ҳанразҵаауеит, избажәбо ҳәа, рызегьы гәахәарыла иҭабуп ҳәа рҳәаратәы иҟоуп иахьа. Иара аԥсҟы зку рзыҳәан азнакқәа, атурист изоума, ҳара ҳаҷкәынцәа рзоума, зегьы ҿыцны иҟаҵаны иҟоуп. Иаҳԥсахыз ыҟоуп, аҿыц иаҳҭақәаз ыҟоуп. Нас изыжәбо еиԥш, ҳацҳақәа шәны иҟоуп, акрыҟазар, смотровой площадка ҳәа изышьҭоу зегьы ирԥшӡаны, ирхааны, бзиала шәаабеит ҳәа ҳҳәаратәы убас иахьа ҳҽазыҟаҵаны ҳауп. Бзыԥҭантәи Гәдоуҭа араион аҟынтәи амилициацәа ыҟоуп. Егьи абжьара Гего водопадума, Уаҭҳара аганахьалоума, Кәыџба иашҭоума, иара амҩа иазкуоума, ҳаинспекторцәа иҟоу аҷкәынцәа сменала аус руеит. Ҩыџьа хҩык ахьыҟоу ыҟоуп, бжьҩык ахьыҟоу ыҟоуп, нас атерриториа зладуу ала убас рыхьчара, ианааилак бзиала шәаабеит ҳәа рарҳәаратәы, изахәҭоу иаурыжьратәы аинспекторцәа аус руеит. Аӡиа ашҟа ухазгало амҩаду акәша-мыкәша цәгьоуп. Ҿыцны ишәуп аӡиасқәа ирху ацҳақәа рмаакырақәа. Амҩаду акәзар, акаҭран ықәҵоуп, иарбанызаалак автомашьына умырҵысӡакәа уханагалоит иахьуҭаху аҭыԥ аҟынӡа. Аӡиа Риҵа азааигәара аус руеит амилициа аусзуҩцәа, дҷаԥшьоит амедицинатә еиҳәшьа, аус руеит аҭирҭа дәқьанқәеи аҭхаџьырҭақәеи. Аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ргәы иақәшәо афатә алырхыртә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп. Рызегьы ргәы иахәаны иааиуеит, абра аводительцәа ҳаҷкәынцәа роуп рызегьы ирҭаху, рымаҵ ҳауеит, ргәы иахәаны ицоит, агәалаҟазаара ду рымоуп. Аҽԥныҳәа ҳәа акыр рымоума афатә аганахьала? Изакәызаалак иҭабуп ада аӡәыкгьы иҳәаӡом. Апарк анапхгара русура бзиа иалҵшәоуп ианаамҭам ашәарыцареи аԥсыӡкреи рзин ахьыҟам. Уажәы ашьыжь шаанӡа амҩадуқәа рҿы иуԥылоит ашьабсҭа, амшә, аҳәа уҳәа абнатә ԥстәқәа. Урҭ реиқәырхареи реиҵааӡареи ҳаԥхьаҟагьы иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит алингвистика, аинформациатә технологиақәа рцентр инеиҵыху аилатәара. Уаҟа 2020–2021 ашықәсқәа рзтәи аусура еихшьалан. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, акультуреи аҭҵаарадырреи рызҵаарақәа рзы ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр автор, анапхгаҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа ацентр ахықәкы дазааҭгылеит. Аԥсуа бызшәа ҳхатәы бызшәоуп, ус анакәха, Аԥсны Аконституциа инақәыршәаны аҭҵаара уси арҵара уси рҿы ҷыдала ахшыҩзышьҭра ззуны ишьҭыху аусхкқәа зегьы рҿы ишахәҭоу ала инхарҭәааны, инарҵауланы ахархәа раҭаразы аусурақәа мҩаԥгалатәуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ари аҿиамҭа аусура шьақәыргылоуп аԥсуа бызшәа ахархәаразы иахьазы ирҳау аԥышәа азгәаҭаны, убри анаҩсан иахьа ҳаамҭа иақәшәо, зыда ҿиашьа аҟам аинформациатә технологиақәа рхархәара ҷыдала ахшыҩзышьҭра зуны. Ари, ҳәарада, амилаҭ зегьы ирызҵаароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра амчхара аизҳара иамҩоуп. Ҳцентр иадҳаԥхьалоит иалкаауа азҵаара ҷыдақәа рыӡбаразы аҭҵаареи арҵареи русбарҭақәа русзуҩцәагьы ус аҭахны ианыҟалало. Ацентр аусура азԥхьагәаҳҭеит зеиԥшла 10 шықәса иааизакны. Ацентр шьақәгылоуп х-секторк рыла, хырхарҭак рыла: алингвистика ахырхарҭа, атехнологиақәа рхырхарҭа, арҭ сектор-секторла иҟоуп, иҟоуп дырҩегьых апроект ҷыдақәа рсектор ҳәа зыхьӡаҳҵаз. Иҳаҩсыз ашықәс азы алингвистика асектор аҿы ихацыркыз апроектқәа ирхаданы иԥхьаӡоуп Аԥсны аҳәынҭқарра аусҳәарҭақәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа ахархәаразы аконцепциа аалхра, атерминологиатә жәарқәа реиқәыршәара, иара убас Аԥсны аусҳәарҭақәа рҿы аусмҩаԥгара асфераҿы аԥсуа бызшәа афункциақәа рырҭбаара, аԥсуа бызшәа арҵара еиуеиԥшым аҩаӡарақәеи ахықәкқәеи рзы иаԥҵоу акурсқәа рырҽеира, апрограмма ҿыцқәа реиҿкаара, аҭҵаарадырреи арҵареи ирыҵаркуа аматериалқәа акьыԥхьра азырхиара, рҭыжьра. Аинформациатә технологиақәа рсектор аҿгьы вектор хаданы иалхуп абарҭ азҵаарақәа рыӡбара, аелектронтә рҵага ресурсқәеи егьырҭ апрограмматә хархәагақәеи аус рыдулара, раԥҵара, зеиԥшла азыҟаҵара, акомпиутертә лингвистика иазԥхьагәанаҭо аусхкқәа рынагӡара, аелектронтә жәарқәа реиҿкаара. Аԥсышәала атестқәа злаҟарҵо апрограмма ҳаԥшааит. iSpring ахьӡуп, алокализациа ҟаҳҵеит. Уажәшьҭа иара ацхыраарала ишьақәҳаргылар ауеит атестқәа ԥсышәала. Абри аус шауа, атест ԥсышәала, зегьы-зегьы ԥсышәалоуп, асообщениақәа зегьы шунаҭо. Акы инаркны жәбанӡа абри уақәыӷәӷәа аҭак ҟаҵатәуп, иашамкәа иану. Абри ала атест шьақәыргылоуп ԥсышәала, ирацәаӡаны атестқәа ҟалҵоит. Абри апрограммала иҟалҵаз атест ателефон аҿгьы аус ауеит, апланшет аҿгьы аус ауеит, акомпиутер аҿгьы аус ауеит, зехьынџьара, HTML5 ҳәа иҟоуп аформат, зехьынџьара аус ауеит. Актәи апрограмма Notepad++ ахьӡуп, ари алшара рацәа змоу атекст редактор ауп иара. Абри акод ԥҵара абызшәақәа рсинтаксис рацәаны иалагалоуп иара, акод арҽеираан даара ицхыраагӡа бзиоуп иара. Иаԥызҵаз, иҭзыжьыз агәыԥ ақәшаҳаҭрала аофициал саит аҿы ҳбираҟ ҭагалоуп, ҳбызшәа ҭагалоуп. Аҩбатәи апрограмма Free Commander ҳәа иауп. Иара файл менеджеруп. Ҩеиҵагылак рыла акаталогқәеи афаилқәеи унарбоит, нас иара иҷыдоуп, ахархәарагьы апрограммистцәа роуп еиҳарак зхы иазырхәо. Абри апрограммагьы иҭагоуп, аофициал саит ахь иалагалоуп иаргьы убас, уигьы аԥсуа бызшәа ахь ишеиҭаго ахьаҳбо адаҟьа ыҟоуп. Анаҩсаны абжьаратә школ азыҳәан ашәҟәқәа, абра ашәҟәсахьа аманы иҟоуп иара, ашәҟәыҵәҟьа еиԥш иаауртуар ауеит, нас хәыҷқәа рзыҳәан азҿлымҳара аманы иҟаҵоуп иара. Аусмҩаԥгатә аҿы алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр аҟынтәи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иахь ажәалагала ҟаҵан. Уи аҿы иаҳәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессорра-арҵаҩратә еилазаара, Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа, аҭҵааҩцәа, аԥсуа бызшәа арҵара аметодика знапы алаку зегьы еицҿакны ишазгәарҭо, ҳазҭагылоу аамҭазы ауаажәларра рыԥсҭазаара аганқәа зегьы рҿы ҳҳәынҭқарратә бызшәа ахархәара шыԥсыҽхаз. Ари ашәарҭара ду иҭанаргылеит ҳбызшәагьы. Ас ишыҟоу ицар, хара имгакәа ашәарҭара иҭанаргылоит ҳҳәынҭқарра ахаҭагьы ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Еицҿакны аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны Ахада лымкаала абызшәа аус дахагыларц, абызшәа азҵаарақәа змадоу зегьы рымч еибыҭаны руалԥшьа анагӡара алыршаразы. Абри азы ҷыдала Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иахь иҟаҳҵоит алагалажәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иҿы иаԥҵахарц ахеилак аԥсуа бызшәазы. Ахеилак хықәкы хадас иамоуп аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи, аҳәынҭқарратә бызшәа ҳасабала ахархәареи ирызку ауснагӡатәқәа рсистема аиҿкаареи ахылаԥшреи. Ахеилак аԥҵахоит Аԥсны аҳәынҭқарра апрезидент иқәҵарала. Ахеилак структурас иамоуп абри: ахада, аҭҵааҩы. Ахеилак апрезидиум 10-ҩык иреиҵамкәа, ҳара ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, 10-ҩык аҭҵааҩцәа иреиҵамкәа, ахеилак иалахәу 19-ҩык аҭҵааҩцәа, аҵарадырҩцәа, арҵаҩцәа иреиҵамкәа, ахеилак аҿы аусбарҭақәа реимадаратә комиссиақәа. Ари ажәа алагалазы игәаанагара иҳәеит инеиҵыху аилатәара иалахәыз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иахьа шәлагалажәа иазгәашәҭаз, хымԥада, сара хаҭала сганахьала иазгәасҭозар, иашоуп ҳәа азысԥхьаӡоит. Ари иҟашәҵаз ажәалагала аҳәынҭқарра ахада аҟынӡа инаҳгоит, сара агәра ганы сыҟоуп, иара иганахьалагьы ахаҵгылара шаиуа. Шәара имҩаԥыжәгаз алингвисттә форум аԥхьатәи ашьаҿа имҩаԥыжәгаз, хымԥада, алҵшәа иуеит, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иганахьала иҳамоуп адҵа, ахаҵгылара ари аус амҩаԥгараҿы. Акзаҵәык иазгәасҭар исҭаху, абра Алеко Алықьса-иԥеи сареи ҳалацәажәон, доусы хырхарҭа-хырхарҭала, гәыԥ-гәыԥцыԥхьаӡа инажәгӡо аусқәа, аиаша уҳәозар, аҵыхәтәанынӡа аеффект аимоур ҟалоит, аурыс ишиҳәо еиԥш. Абарҭ иҟаҳҵо ҳусқәа зегьы ааизакны, ҭыԥк аҟны, иара аҳәынҭқарратә политика иашьашәало иаамҭоу азнеишьа аҭахуп. Аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы зегьы рыхшыҩ еилаҵаны ашьаҿақәа алырхлар ауп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Абри ҳазҵаараҿы, зегь реиҳа ихьанҭоу азҵаараҿы, зегь реиҳа иуадаҩу азҵаараҿы ҳразҟы, уи зегьы ижәдыруеит, уаҳа сшәадсырхалаӡом, азҵаараҿы иҳамоуп аиқәымшәарақәа. Сара ҿырԥштәыс ишәзаазгоит, аминистерство иахьӡуп, ишԥасҳәари, аҵареи абызшәеи рызҵаара, ажәакала, ирызкуп. Акомитет ҳәа уа каԥшьны, нас уи акомитет гәаан иалҵуа, ари закәи? Нас афонд ыҟан, нас уи ахьцаз ҳаздырӡом. Абри азҵаараҿы ҳаиқәымшәар, акгьы ҳзырҽеиӡом. Иахьа аԥсышәала иҭҳажьуа ашәҟәқәа ауниверситет аҿы, академиаҿы, аинститутқәа рҿы аԥсышәала иҭҳажьуа ашәҟәқәа гха мацарала иҭәуп. Аԥсуа бызшәа ҳазҿлымҳан есымша. Акафедрақәа раартроума, ацентрқәа раартроума. Зны аԥхьа, аибашьра ашьҭахь, ҳара ҳхала ҳаҿын. Нас Санкт-Петербургынтәи, Казанынтәи апрофессорцәа ааганы абра иаԥаҳҵеит апроект аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа рыларҵәара иазкыз. Ахәда ахырҵәеит алингвистцәа. Апрезидент инапхгарала иҟаҳҵап убри аҩыза аидкыларатә процесс зегь ҳаидызкыло. Мап ҳҳәаӡом ҳара ауниверситет аан. Дарбанзаалакгьы. Алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр иҟанаҵаз ажәалагала аҵарауаа рнапы аҵаҩны хара имгакәа Аԥсны Ахада ишҟа инашьҭхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 22 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аԥшьбатәи акурс астудент Адам Габелиа иконцерт мҩаԥысит. Аконцерт азы иазырхиан иуадаҩыз апрограмма. Ахәаԥшцәа азыӡырҩит еицырдыруа акомпозиторцәа Бах, Бетховен, Шопен, Рахманинов раԥҵамҭақәа. Адам Габелиа изы ари раԥхьатәи концертын. Иара убасгьы аконцерт иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри Адыгатәи асимфониатә оркестри жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Мариа Емилиа Терзиан-Ҳагба. Аконцерт мҩаԥысит акультура аминистрра апроект «Амузыкатә абонемент» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иаарласны Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аконцерт дырбахуеит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, рашәарамза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 14-19, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынҵы аҟәандара 23 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.